Pemirsa, pakibeh widang pertanian ring Bali silih tunggilnyane alih fungsi lahan. Yadiastun ring masan pandemi ngaonang perekonomian tur mayus ring tedunnyane pamargin alih fungsi lahan. Nanging kahanan inucap patut kaselehin becik mawinan wantah pertanian sane sida kaandelang. Sakadi Kabupaten Gianyar, pinaka genah tetujon pariwisata dunia sane nyuguhang seni budaya, tur maning pakantenan sawah sane ngedautin manah sakadi ceking ring wewidangan Ubud. Sane ngawenang pertanian saha pariwisata patut mamargi imbang mangda pertanian sida lestari. Kadis Pertanian Kabupaten Gianyar I Made Raka maosang, sajeroning nambakin alih fungsi lahan ring Kabupaten Gianyar, dane sampun nerbitang Perda Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan utawi LP2B warsa 2020. Yadiastun durung sida mamargi sangkaning ngarepin pandemi, kaaptiang Perda inucap sida nees panglimbakang alih fungsi lahan. Kebetulan di Gianyar sudah ada Perda LP2B tahun 2020. Itu walaupun implementasinya belum karena kendala pandemi, yang jelas masyarakat harus betul-betul, kalau ingin mengalihfungsikan lahannya itu, sangat ketat karena ada perda tersebut. Di era pandemi ini, terus terang kami cek ke lapangan, ternyata alih fungsi lahan itu tidak ada, gitu. Nah, mungkin karena para investor, Gianyar yang menjadi incaran, karena situasi seperti ini, ya mungkin menunda kegiatan pengalihfungsian lahan dari para investor. Syukurlah kalau sekarang petani sudah bergerak dan sudah merasakan hasilnya menanam tanaman jenis hortikultura dan lain-lainnya, mudah-mudahan alih fungsi lahan bisa ditekan. I Made Raka taler marasa anguwibagia ring masan pandemi, petani prasida urati malih ring sektor pertanian, dane ngwedarang indik kahanan pertanian ring Kabupaten Gianyar kantun karaksa becik. Napi malih panincapan produksi pertanian kamargiang ngangge sistem tanam jajar leguwa, sane ngicen asil akeh saihang ring pertanian konvensional. Asapunika taler rauh mangkin wewidangan pertanian sida nganggen sistem penanaman padi hibrida. Tios tanaman padi, Kabupaten Gianyar taler nglimbakang pertanian hortikultura, malarapan ngicen wantuan bibit saking Kementerian Pertanian Pusat, inggih punika bibit sayur hijau sane katandur ring Desa Pilan Payangan. Sajeroning nglimbakang perekonomian krama, kaaptiang kategepin malarapan disiplin protokol kesehatan sakadi ngangge masker, ngwangsuh tangan, nyaga jarak, nenten mapupul tur nyaga imun tubuh. Intrawan, Bali TV.